ʻIa ora na, hoa here mā, tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i ʻō nei, tei ʻō nei tātou i niʻa iho i teie tahua nō Toʻatā nei, i mua ia Maono Tauahere. ʻIa ora na, Maono. ʻIa ora na. E te pītiraʻa o teie, te taime faʻatupuhia i te faʻanahoraʻa nō te uʻi ʻāpī hoʻi, te parau ia nō te mataueʻa, voilà. E nehenehe ʻoe e tātarari mai te tahi mau manaʻo i niʻa iho i te faʻanahoraʻa, nō te aha rā i ravehia ai? Mai te mahana mātāmua, e tītau i te faʻanahoraʻa, turu ā turu, tei niʻa mātou i te tahi ʻōpuaraʻa, e ʻōpuaraʻa teie nō te tāmatamataraʻa, teie nā mahana tōpiti, nō te fāfā noa, nō te fāfā noa i teie vāhi tātou i te vai ra i te taime, te fā o te ʻōpuaraʻa, ʻoia hoʻi, te ʻumeʻumeraʻa i te mau mea nā taureʻareʻa e vai ra i roto i te pū o Papeʻete, nō te faʻahaere mai ia rātou i te hiti mai, i roto i te mau vāhi ʻo teatea maitaʻi, ʻua ʻaʻano maitaʻi nō rātou, e ʻeiaha te mau tāpitopitoraʻa ʻia tupu, e ʻia ʻūʻana i roto i te ʻoire o Papeʻete. E ʻaita atu e rāveʻa tā mātou i, nā hea parau nei, i feruri, e? Maoti rā i te haʻapaʻoraʻa i tā tātou nei parau taureʻareʻa. Te tumu ia i faʻanaho mai ai mātou i te mau haʻutiraʻa i te mea nā, i te avatea nei, e mau haʻutiraʻa teie ʻo tei haʻapaʻohia mai e tā mātou parau ʻāpiti, te mūtoʻi farāni, DSP, e tē vai atoʻa ra te PJJ, e tē vai atoʻa ra te mau mea nā tāʻatiraʻa nō te pae o te tūʻaro, te tāputoraʻa Thaïlande, tē vai atoʻa ra terā mau mea nā, terā mau tūʻaro, te paʻiraʻa pōpō e hana atu ā. E mau haʻutiraʻa anaʻe te reira, ʻo tē haere mai e faʻanaho mai te ʻōpuaraʻa, e nō te, nā hea parau nei, faʻaʻanaʻanatae te mau taureʻareʻa ʻia vai mai rātou i te tahua Paʻōfaʻi nei. I roto i te faʻanahoraʻa mātāmua roa i faʻatupuhia i maʻiri aʻe nei, e aha te huru, ʻua rahi mai te mau feiā ʻāpī i haere mai? ʻUa rahi mai, ʻua rahi mai, ʻua raeʻahia mātou i niʻa i te fāito 250 tiʻahapa taureʻareʻa ʻo tei tae tino roa mai i roto i teie faʻanahoraʻa tā mātou. Teie nūmera e mau taureʻareʻa ʻo tē haere mai e tāpaʻo ia rātou. ʻAita i taiʻohia te rahiraʻa o tē haere mai nō te mātaʻitaʻi, nō te hiʻohiʻo, nō te fāfā noa. Teie mea nā mahana toru, tei niʻa mātou i te fāito 300 tiʻahapa taureʻareʻa tā mātou e tīaʻi ra. E ʻia hope nei te reira faʻanahoraʻa, e piahia mai te parau haʻapapa. Te parau haʻapapa ʻo tei faʻaʻite mai mātou ē, e aha te mau mea i tano i tātaʻi. E nō te matahiti i muri nei, e aha te ʻaveiʻa. Aha te ʻaveiʻa nō teie matataureʻa. Nō te mea teie te mea hopeʻa nō teie paʻi ia matahiti, e feruri faʻahou atu ai nō teie matahiti mua. Te reira. Te reira. E hiaʻai teie mai roto mai te faʻatereraʻa hau a Christelle Lehartel Vahine. E ʻaore maoti te pū UPJ, tōna itoito i te raveraʻa mai te ʻōpuaraʻa, i nahonaho maitaʻi ai, i nahonaho maitaʻi ai. Teie nei e tīaʻi mātou ē ʻia hope nei te reira faʻanahoraʻa, teie te piti o te mahana, nō te hiʻo ē, tei te vāhi tano, tei te vāhi e tano i tātaʻi, e tei te vāhi e tano atoʻa e faʻaʻore. Tei te huru, tei te huru. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi.